Baa pajanjian sati Bukik Marapalam tu diadoan di puncak Pato. Di Bukik Marapalam di Pato. Dari situ ado duo kesimpulan. Partamo, Bapak Ibu, dari referensi yang ambo dapekan, Pato tu artinyo patongahan. Patongahan antaro Karajaan Pagaruyuang jo Tuanku Lintau yang barado di Lintau. Jadi diambiak di tongah-tongah, di patongahan. Yang kan, harimau mati meninggalkan belang, manusia mati meninggalkan nama, Bapak Ibu. Nan kuriak tu kundi, nan merah tu sago, nan baiak itu budi, nan indah baso. Pulau Pandan, Pulau Tarika, di baliak pulau Anso Duo. Hancua badan dikanduang tanah, budi nan baiak takana juo. Layang pandangan jauah, tukian pandangan dakek. Ambiak contoh ka nan sudah, ambiak tuah ka nan manang. Lamo iduik banyak diraso, jauah bajalan banyak nan diliek, alam takambang jadikan guru. Panakiak pisau sirawi, ambiak ka galah patang lintabong, silodang ambiak ka nyiru. Satitiak jadikan lauik, sakapa jadikan gunuang, alam takombang jadian guru. Layang pandangan jauah, tukian pandangan dokek. Ambiak contoh ka nan sudah, ambiak tuah ka nan monang. Lamo iduik banyak diraso, jauah bajalan banyak nan dicaliak. Itu salah satu kelebihan kito urang Minang. Minang tu kental identik jo Islam, apolai luhak nan tuo. Luhak nan tuo Tanah Datar itu pusat Minangkabau. Bukti kental Islam, Bapak jo Ibu, jo kehidupan kito urang Minang, sainggo awak urang Minang punyo filosofi iduik. Adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Sarak mangato, adat mamakai. Adaik bapaneh, sarak balinduang. Adaik nan kawi, sarak nan lazim. Buah pajanjian sati Bukik Marapalam. Katiko ambo caliak, Bapak Ibu, memang banyak referensi. Salah satu buku yang pernah ambo baco tentang Minangkabau. Baa pajanjian sati Bukik Marapalam tu diadoan di puncak Pato. Di Bukik Marapalam di Pato. Dari situ ado duo kesimpulan. Partamo, Bapak Ibu, dari referensi yang ambo dapekan, Pato tu artinyo patongahan. Patongahan antaro Karajaan Pagaruyuang jo Tuanku Lintau yang barado di Lintau. Jadi diambiak di tongah-tongah, di patongahan. Yang kaduo, pato tu artinyo fakta. Baarti pajanjian tu nyato, fakta, artinyo butuah-butuah tajadi. Sabagai bukti di awak, awak Minang ko apo lai luhak nan tuo kental jo Islam. Sainggo punyo filosofi iduik, adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Artinyo awak Islam. Sainggo Bapak Ibu, kalau di Minang tu, ambiak aia mandikan diri, ambiak aia sauakan ka badan, ukua bayang-bayang sapanjang badan. Walaupun wak caliak sacaro kasa, wak caliak sacaro umum, kebanyakan Islam kito ko kan Islam keturunan, Bapak Ibu. Kebanyakan Islam kito ko Islam dari segi nasab. Ayah ibu kito Islam, kakek nenek kito Islam, urang tuo kito Islam. Sainggo kito pun mangakui ikuik-ikuik sabagai urang Islam. Makonyo dek kito, yang harus kito ingek, Allah yang mangakui kito tu urang Islam. Nabi awak, Nabi Muhammad, yang mangakui kito ko Islam. Apo maknanyo? Bukan hanyo kito yang mangaku Islam. Wak caliak babarapo referensi, baiak dalil Al-Quran ataupun hadis yang disampaikan dek Nabi awak, Nabi Muhammad. Partamo, Bapak Ibu, Surah Al-Fath ayat 29. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar, ruhama'u bainahum, tarahum rukka'an sujjada. Di situ disampaikan oleh Allah, Muhammad itu adalah utusan Allah. Dan orang yang bersama dengan Nabi Muhammad, orang yang bersama dengan Rasulullah, berarti orang Islam. Apa ciri yang disampaikan oleh Allah dalam ayat tersebut? Surat Al-Fath ayat 29. Pertama, tegas terhadap orang-orang kafir, tegas terhadap masalah kekafiran. Yang kedua, berkasih sayang sesama orang Islam. Ketiga, tarahum rukka'an sujjada, mereka rukuk dan sujud. Ini tanda yang disampaikan oleh Allah dalam surat Al-Fath ayat 29. Kita bawakan kepada tema tabligh akbar kita malam ini, Bapak Ibu. Tabligh akbar dan silaturahim di poin yang kedua. Tanda orang Islam itu ruhama'u bainahum, saling berkasih sayang. Sebagai bukti bagi kita, Bapak Ibu, kita berkasih sayang, kita bersilaturahim, bersama-sama berkumpul di musala, di rumah Allah pada malam ini. Berarti ini sebagai pembuktian kita sayang dan cinta dengan Islam. Ketika Allah menyampaikan dalam surat Al-Fath ayat 29, tanda pengikut Rasulullah, tanda pengikut umat Nabi Muhammad itu, mereka saling berkasih sayang, sehingga awak saling bersilaturahim, bersilaturahmi pada malam ini. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi." Tidak sempurna iman seseorang di antara kamu sebelum ia sayang kepada saudaranya sama seperti ia sayang kepada dirinya sendiri. Seperti itu Islam, Bapak Ibu, mengajarkan kehidupan kita orang muslim. Tidak sempurna iman kita, kata Rasul, kalau awak dak sayang ka dunsanak awak, samo bantuak awak sayang ka diri awak. Contoh, Bapak Ibu. Banyak contoh, alah takambang jadi guru. Iko kalau dek ambo namo teh tolu, Pak. Dak teh talua, Bu, teh tolu. Ha. Kiro-kiro teh talua ko manih atau pahik ko? Manih, Bapak Ibu. Manih, teh talua ko manih. Lalu awak contohkan, katiko awak contohnyo dalam kondisi sakik. Mohon maaf, Bapak Ibu, mungkin ado pernah di antaro awak sakik gigi. Kalau dalam kondisi sakik gigi, lai namuah awak minum teh talua, Pak? Ndak, Bapak Ibu. Baa ndak namuah awak minum teh talua? Sebab kondisi gigi awak sakik. Kalau beko awak minum, gigi batambah sakik. Awak sayang ka diri awak, sahinggo awak dak namuah makan, dak namuah minum yang manih-manih, mamakan yang manih-manih, minum yang manih-manih dalam kondisi sakik gigi. Awak sayang. Makonyo Islam ajarkan, sayangi saudara dunsanak kito, samo jo awak sayang ka diri awak surang. Duribat alaihimuz zillatu ainama suqifu illa bihablim minallah wa hablim minan nas. Surah Ali Imran ayat 112. Di mana pun kalian berada, kata Allah, kalian itu terhina. Kecuali orang yang menjaga dua hal. Ia jaga hubungan dengan Allah, hablum minallah, dan dijaga hubungan sesama manusia, hablum minan nas. Dengan apa dijaga? Silaturahmi, Bapak dan Ibu, sebagai bukti bagi kito, awak sadonyo badunsanak, kita semua bersaudara. Innamal mu'minuna ikhwah. Jadi, kalau awak caliak, lah sudah sadonyo dek urang tuo-tuo awak dalam kehidupan Minang. Sacaro sarak, sacaro agamo, dalilnyo lah jaleh. Ado Al-Quran, ado hadis. Baitu juo pamakaian dek kito sabagai urang Minang, Bapak Ibu. Urang tuo-tuo maaja di Minang, kok ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun. Nan borek samo dipikua, nan ringan samo dijinjiang, tatilungkuik samo makan tanah, tatilantang samo saciok bak ayam sagonciang, di ma bumi dipijak, di situ langik dijunjuang, di ma aia disauak. Apa dia, Nok, Pak? Ah, di sinan mandi. Di ma aia disauak, di situ rantiang dipatah. Model tu, Bapak Ibu, yang diaja disampaikan dek urang tuo-tuo awak dalam kehidupan awak Minangkabau. Artinyo, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan." Tolong menolonglah, kata Allah, dalam mengerjakan kebajikan jo takwa. Dan jangan tolong menolong dalam berbuat dosa jo pelanggaran. Apo maknanyo dek awak urang Islam? Untuak nan elok, untuak nan baiak basamo-samo, bantu-membantu, bakarajo samo. Tapi untuak nan buruak ndak buliah basamo-samo. Sainggo dek awak urang Minang, duduak surang basompik-sompik, duduak basamo balapang-lapang. Tu dak bisa dilogikakan, Bapak Ibu. Masa iyo Pak Ustaz duduak surang basampik-sampik awak? Kalau dari kondisi tampek duduak, surang itu awak yang lapang. Kalau dari segi kondisi tampek duduak, barami-rami itu awak nan sampik. Tapi sampik lapang itu, Bapak Ibu, bukan dari segi kondisi tampek duduak. Tapi sampik lapangnyo tu dari segi suasana hati jo perasaan awak. Contoh malam kini, acara kito tabligh akbar, acara kito silaturahim. Yang namonyo silaturahmi tu dak mungkin wak saketek, Pak. Sahinggo samakin banyak warga awak yang datang, samakin banyak jamaah awak yang datang, hati awak samakin sanang. Sanang hati pengurus masjid, Bapak Ibu, sanang hati kito basamo kalau awak rami. Sabaliknyo pun model tu. Kalau saketek yang tibo, saketek yang datang ka musola, acara awak tabligh akbar, mako Bapak Ibu taraso parasaan awak tu ndak sanang. Makonyo, duduak surang basampik-sampik, duduak basamo balapang-lapang. Sabagai bukti dek kito, Bapak Ibu, dalam kahidupan awak keseharian, alam takombang jadikan guru. Kini cubo awak caliak. Baa awak dalam kahidupan, awak disuruah manjago silaturahim, manjago silaturahmi. Sabagai wujud awak ko badunsanak, awak semua bersaudara. Bahkan kalau awak caliak, khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia yang baik itu yang bermanfaat bagi orang lain. Sejauh mano awak maagiah manfaat dalam kehidupan, model itulah Islam memandang awak sabagai urang baiak. Sahinggo kalau gajah mati yang maninggalkan gadiang, harimau mati maninggalkan belang, manusia mati maninggalkan nama, Bapak Ibu. Namo ko ado duo, ado namo elok, ado namo buruak. Yang kito inginkan tantu namo elok. Nan kuriak tu kundi, nan merah tu sago, nan baiak itu budi, nan indah baso. Pulau Pandan, Pulau Tarika, di baliak pulau anso duo. Hancua badan dikanduang tanah, budi nan baiak takana juo. Ikolah karya-karya kito, Bapak Ibu. Kebaikan-kebaikan yang kito lakukan waktu hidup, karya-karya terbaik yang kita persembahkan waktu hidup, itulah nanti yang akan dikenang katiko awak indak ado lai. Contoh, layang pandangan jauah, tukian pandangan dakek. Ambiak contoh ka nan sudah, ambiak tuah ka nan manang. Lamo iduik banyak diraso, jauah bajalan banyak nan diliek, alam takambang jadikan guru. Panakik pisau sirawi, ambiak ka galah patang lintabuang, silodang ambiak ka nyiru. Satitiak jadikan lawik, sakapa jadikan gunuang, alam takombang jadian guru. Layang pandangan jauah, tukian pandangan dokek. Ambiak contoh ka nan sudah, ambiak tuah ka nan monang. Lamo iduik banyak diraso, jauah bajalan banyak nan dicaliak. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab. Sesungguhnya dalam penciptaan langit dan bumi, Silih berganti malam dan siang, menjadi pelajaran bagi orang-orang yang berpikir. Ikolah dek urang tuo-tuo kito, Bapak Ibu, belajar dari kehidupan lah takambang jadi guru. Sebagai example, contoh, kita kenal dengan sebuah nama, Haji Abdul Malik Karim Amrullah. Buya Hamka. Buya Hamka, Bapak Ibu, sering disampaikan oleh para penceramah kondang hari ini. Kondang ko kalau baso ambo, Pak, baso Lintau, kodok diundang, atau kondang namo, Pak. Jadi nan ustaz kondang tu nan kodok diundang. Dak kodok nan maloncek-loncek doh, Bu. Aja sasalah lo, Pak. Acuak diundang. Salah satu ustaz kondang kini di Indonesia, bahkan sampai ka lua nagari, namonyo UAS, Ustaz Abdul.